فيك مع كل احترامي. رشيدة البيضاوية. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid aɣ-iḥemmlen, azul akk wid aɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan fell-awen. Ass-agi d iṭij. Lɣaci akk ffɣen-d la pêche beaucoup plus. Ruḥen-d ad pêchin. Ma d nekkni, ur ẓriɣ ara amek, ur ẓriɣ amek ad d-twalim, meɛna cukkteɣ ara. Ma d nekkni, ahat, akkagi. Ma d nekkni, ahat acu ɣ-d-iṣuḥen di tmurt taqbaylit. Hatan d acu ɣ-d-iṣuḥen i tmurt taqbaylit. Ad tettwalim. Hatan. Aḥlil, aḥlil. Bṣeḥ, ala zzhir-nsen. ها؟ الأمازيغية هي تاع الصح عندنا. هذا الزهير. والمغرب ثقافة ولغة. أما انتم شكون؟ قدم وحدك. يعني لو سمحت، لو سمحت. انا اتكلم على اشمر. اسمع، لا، لا، انت اللي بدأت. انا اخلص. لا، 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 يا انت اللي بدأت. يا شاكر، شاكر، انت اللي بدأت. شاكر، يا اخوان، انت اللي بدأت. لا، يا انت اللي بدأت. يا سامي، لا، لا. Voilà. Voilà ma yetmiten acu iḍerrun yid-sen. Donc, azul fell-awen arkulli. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen rapidement kan, bac akken, ma yella wamek yeɛni, ay tɛawnem, ay d-tafem la personne-agi. Anda akka i s-id-ufiɣ sagi? Xaṭi. Enfin, de toute façon, je l'ai enregistré. Kul ɛeṭṭleɣ ciṭiṭuḥ kan rapide. Kul axaṭer ur nessin ara, ur nessin ara amek ara nkellex. Bon. Voilà, photo-nni. Acu? Ma tt-id-afeɣ tura. Xeẓret ay atmaten, xeẓret arraw n leḥram amek xeddmen ata. Tagi isem-is tura Kamilia, Kamilia. Netta d lekdeb akk. Mačči Kamilia, mačči. C'est un faux compte. Ixdem une rumeur, annect-ilatt, f LinkedIn. J'aimerais bien, yeɛni, lukan ad ɣ-d-tafem Rebbi n yemma-s, tagi neɣ n wagi. Hatan d acu yekteb. Donc, azul, partagez au maximum encore, awen-iqqar. Bonjour tout le monde, je viens de vous annoncer une nouvelle, une nouvelle, hein. Eh, pour lui, il est bon, hein. Hamza Berkan veut entrer en Algérie. Il s'est fait arrêter à l'aéroport Houari Boumediene ce matin. Ah, tura yasmasen. Mačči d rrxas wigi tura? Mačči d iṭeḥḥanen wigi? Ah. Ḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren. Ula ad tutilizim les réseaux sociaux ayen ilhan. Kunwi ad tutilizim l'arnaque. Tarnakim lɣaci, ad tmesxirem s zerriɛa, yir zerriɛa. Donc, bon, nkemmel abrid-nneɣ. Azul fell-awen arkelli, azul d aḥmayan. Smeḥt-iyi kan, parce que aql-i deg ubrid, donc ẓad amek pour manipuler akkenni, donc kra n lecɣal n tilifun-iw, c'est un peu difficile. Akken ad nwet kan un petit tour akka ma ad d-icerreq yiṭij. Teẓram akk d acu iḍerrun ar warraw n Ɛisa. Ad ten-tafeḍ akk tteffɣen-d akk s lwacul-nsen. Ad tafeḍ akk lɛibad leḥḥun, ttḥewwisen rrif rrif n wasif. S winat aussi, s iviluyen-nsen arkelli, daɣ kif kif. La pêche, puisque d asif wagi meqqer, donc llant les carpes, aṭas les poissons i yellan. Ttruḥun ttɛeddayen lweqt, yerna mačči bac akken ad ṭṭfen lḥut neɣ acu, ad t-ṭṭfen ad t-serrḥen. Akken i xeddmen, yeɛni, jamais walaɣ yiwen yessebded, ixeddem lmecwi dagi s wayen ad d-yeṭṭef rrif n wasif-agi. Ttawin-d ad iplasi aqiḍun, a sidi, ad iqqim 2 jours, 3 jours, en sécurité, ulac wa t-yawḍen, ama d tameṭṭut-is s twacul-is, ama ulac, meḥsub ulac akk les problèmes, ad ixdem barbecue, ad yečč. Arraw-is ad ḥewsen, ad kksen lxiq. Voilà, wid yettḥewwisen, wid ixeddmen, meḥsub, wid yessen tamɛict n ddunit déjà. Donc, j'aimerais bien que nos enfants ad ten-id-iṣaḥ akk wannect-agi, ce qu'on appelle des loisirs. Les loisirs-agi, mačči d lǧameɛ d loisir. Wagi, c'est autre chose, mačči d lǧameɛ ad ten-tettawim warraw-nwen, ay atmaten. Ad ruḥen akkagi, ad ḥewsen, ad asen-txedmem la sécurité, ad gerrzen. Ad gerrzen, ad sɛeddin des vacances akken ilaq, mačči ar leǧwameɛ. Bezzaf, yeɛni, akken yebɣu yili, akken yebɣu yili, ma amek i s-qqaren, akken yebɣu yili, mačči d tineslemt ara ken-ifrinin, ara ken-ifrinin ad tɛicem akka ttɛicin wigi. Ad nad ṣṣennarin-nsen, qqimen, a sidi, barbecue yecɛel. Tiqiḍunen. Ana d akk dagi. C'est un plaisir de voir comme ça, de sɛeddiḍ lweqt arkelli akkagi. C'est un plaisir ad tleḥḥuḍ deg ubrid, ad tmagareḍ lɣaci, a sidi, xas ur theddreḍ ara yid-sen. Ma ur s-neqqar ara même pas bonjour. Mais l'essentiel, ur ten-ttaweḍ ara, ur k-id-ttawḍen ara. Kul yiwen i yiman-is. Kul yiwen i ccɣel, lufan, ma la mentalité ad tbeddel. Amek ay atmaten, teǧǧam akk arraw-nwen akk ssufrin anebdu kamel, sserɣen-ken nutni. Ah? Anwa ur ken-yesserɣen, ɛni? Ɛni d Ferḥat i ken-yesserɣen? D Iɛerbuben i ken-yesserɣen, d inselmen i ken-yesserɣen. Yerna mazal tugim ad takim, tugim ad tfiqem, tugim, mazal ad ten-id-tawim ar taddart. Ad tawim les chaînes Ziggo. Ad wen-ttfilmin timqebyar-nwen, yerna ttfilmin taɛrabt-nni kan. Anda akken tella trumit, jamais ad tt-id-tfilmin. Arraw n leḥram. Ah, widak iqeblen akken i tura. Taddart-nni ara iqeblen les chaînes Ziggo ara iqeblen. S Leqran-nni i ken-sserɣen, ay atmaten. Aha, déjà asmi tekker tmes, fkan-awen-id leǧwameɛ-nsen, ad trewlem ar daxel. Ur wen-d-fkin ara leǧwameɛ-nsen. Ah oui, mais c'est sacré, pourvu qu'ad temmtem. Aḥlil, la aḥlil a Leqbayel. Ma tetbeɛem s akkagi, Ur ẓriɣ ara kan amek ara yaki lɛebd, neɣ amek ara igerrez lɛebd. Imekwan akk kif kif-iten Ifransayagi. Xedmen akk anda truḥeḍ, ad tafeḍ tiqendyar, ad tafeḍ le même style, le même truc akk. Ad truḥeḍ tura beɛḍ les villes nniḍen, ad tafeḍ akka diɣen. Akka, alors, c'est, voilà, yiwen le plan kan, am les bâtiments. Tafeḍ les bâtiments n flan, kif kif-iten akk, am dagi tura, les bailleurs sociaux-agi. Kra n wanda, kra n la ville yesɛa un style de construction-ines, ad tɛeqleḍ. Tɛeqleḍ anwa d le bailleur-nni, bla kuma tɛeqleḍ, c'est-à-dire, ccɣel des sociétés. Kul yiwet acu le style i tbennu les bâtiments. Donc, neɣ c'est des privés, c'est des patrons, sɛan iṣurdiyen. Voilà. Ad ttḥewwisen akk lɣaci, a sidi, tranquille. Yiwen ur k-d-iqqar zzant, yiwen ur k-d-iqqar nɣant. Sidi Ṛebbi, lukan ad nawi l'indépendance-agi. Dɣa yecbeḥ fell-awen tura, ad tlusum aqendur, ad tlusumt lḥiǧab a tilawin, ur tsetḥimt, ur tettneḥcamemt. Tbeddlem akk laṣel-nwen, wa s ujerbub, wa s ajerbub a min, ad tbeddleḍ taqendurt n Leqbayel, ad tbeddleḍ laṣel-ik s ujerbub a min. Tsetḥim ara. Kan d lḥaǧa imeɛnen, ad tezwareḍ kečč Iṛumyen neɣ les Américains. Ha? Oui, xeẓẓret les Allemands, c'est un bon exemple. Imi ulac tineslemt deg-s. Tavansi, yeqqar mazal. Xeẓẓret Fransa, mi tt-id-keččmen yinselmen, elle se dégrade de plus en plus. Xeẓẓret kunwi diɣen, asmi ulac-iten, on vivait bien. Xas akken, melmi kan i tefra lgirra, tout ça. Enfin, peut-être ahat ḥaǧa, amek ad d-nini, lḥaǧa lmakla ahat, nsett kan ayen i d-tefka tmurt-nneɣ, ur nesɛi ara kra n ccakula neɣ kra uyennat. Mais bien, nečča bien. Nečča bien, a sidi, acu ixuṣṣ? Aql-aɣ-id, aql-i 64 sna, a sidi. Ččiɣ-d akk leḥcicat n lmizirya n zik, ulac d acu yuɣen, aql-i bien. 64 sna, aql-i leḥḥuɣ kullec. Armi d tura i setteɣ akk tiqaqatin-agi, asmi d-wwḍeɣ ar dagi, sdikuvriɣ-d leḥwayeǧ akk. Mačči d ccawerma i d-yerren d argaz da. Neɣ lmunuxya, neɣ d taktabt n Leqran i d-yerren d lɛebd. Ala, xas kkes-itt akk tinna akk. Xas mḥu akk jeddi-s akk. Taktabt-agi n Leqran ad k-d-tawi ttbehdila. Ad k-d-tawi lmux-ik ad yeḥbes. Ad ɛyun zzuɣuren-k. C'est la soumission. Donc, a tameṭṭut, ttaken akka arraw-nwen. Ad teẓrem acu ara yeḍrun yid-sen. Ad twaliḍ mu yettaɣ ara rebɛa, yerna ad tickel ssensla daxel n uxxam. Bac ur tteffɣent ara abrid ar Rebbi-nsen. Ẓram amek. Xedmen-tt. Yuɣ rebɛa tlawin, tellement ttcekkaten, tellement tameṭṭut ar ɣur-sen d cciṭan, d taxeddaɛt, ssiɛqa, ayennat. Ba mi yeffeɣ ṣṣbeḥ, ad t-icekkel akk. Ccɣel lmal, t-icekkel, mi d-yuɣal ad s-t-id-iserreḥ. Ha, akka i nxeddem deg udaynin. Ad kent-rren ar udaynin, ad kent-tteqqnen. Ad k-yaɣ, yernu tzemreḍ ad s-tiniḍ ur d-rren ara tis snat neɣ tis tlata neɣ. D awal i s-iɛeǧben. Am ur yerɣi ara, iruḥ ad d-yernu tiyaḍ s winat. Amek i s-qqaren akken tura, zzwaǧ-nni, lmutɛa neɣ isem-is. Deg mu yerɣi ara. Aḥlil a Rebbi. Acu ara s-d-tekkseḍ i tmurt taqbaylit? Ur nesɛi ara aman nekni. Ad nesɛi aman. Mi mačči weḥd-s ara yexdem, ata wagi. Wagi d lɛibad i t-ixedmen, wagi, ata, twalim ssiman-agi. Ssiman-agi d lɛibad i t-ixedmen. Mačči weḥd-s i yettwaxdem, hat. D lɛibad i ixedmen tiqenṭert-inna. D lɛibad i ixeddmen akk la piste-agi s winat, amek i s-qqaren s tmacint, s les tondeuses, sɛeddan-d les tondeuses, ttnitwayin akk lḥalat, ttqeɛɛiden. D lɛibad. Mačči weḥd-s kan. Mačči d Leqran Lkarim-nwen, neɣ d taẓallit-nwen ara k-id-yerren la Kabylie d tazedgant neɣ d tamelḥant. D lɛibad i yettruẓun iqurray-nsen, xeddmen des ponts amigi, jemɛen-d aman. Wigi tura ad ruḥen waman akken i wen-nniɣ 200 kilomètres à l'heure, ad d-awḍen ar dagi, ad d-uɣalen ar 80, ad ṣubben ar dagi, ad d-uɣalen, ahan ḥebsen akk dagi akk, umbeɛd atan le pont nniḍen dihin, kan akkenni. Han tura, la muqel tura, aman anda llan, dagi, imi t-id-qurɛen s ubaraj-agi-nsen, qurɛen-ten-id. Wagi mačči d Leqran Lkarim, neɣ d leǧwameɛ, neɣ d ccix lǧameɛ ara wen-d-yinin xedmet akka, neɣ xedmet akka, parce que déjà netta, l'horizon-is limité. Ttwali kan jeddi-s Muḥemmed. Seg mi ara d-tekkrem ar lǧameɛ. Yerna teẓram akk taẓallit-agi mačči d Ṛebbi i wen-tt-id-yefkan. Ara wen-qqaren, ça n'a rien à voir avec Dieu. Mačči d Ṛebbi, mačči d Ṛebbi wen-yennan ẓẓallet, neɣ iṣubb ak-iqqar, wagi d win, Ǧamiɛat Lazhar-agi-nwen i wen-d-ittawin Leqran-agi, i wen-d-ttawin lexbarat, a wen-qqaren, ça n'existe pas di Leqran tẓallit. D Muḥemmed i wen-tt-id-isnulfan. Donc, autant ne pas perdre ton temps ad tẓalleḍ. Ruḥ ad teɣreḍ taktabt-agi, ruḥ ad tt-teɣreḍ deg uxxam, ruḥ ad txedmeḍ. Mi d-tewwḍeḍ, ma tekcem deg uqerruy-ik dɣa tesderwec-ik, mi d-tewwḍeḍ i lxedma, uqem-itt, ɣer-itt. Terram-aɣ ddin Ṛebbi, la Kabylie d iẓẓan, d zzbel. Ur ili umɣar n taddart, ur ili lkumiti lɛali, ur ili wi iḥekmen, ur ili acu ddin Ṛebbi-nwen. Les haut-parleurs, ddin Ṛebbi Muḥemmed, ayennat, leɛyaḍ, ssiɛqa, n'importe quel ikcem ar taddart, ulac nnif, ulac lḥerma, ulac, ha? N'importe quel win ikcem, a wen-idderbez, ad yawi taqcict, ad yawi, ad ken-yakur, ad ixdem, avec complicité-nwen akk tettekkim akk, bien sûr. Les KDS iṭeḥḥanen, am ass-agi ad twaliḍ yemma-k ssufɣen-tt iǧadarmiyen ad tettferriǧeḍ. Les indicateurs. Am ass-agi ad d-kecmen s ddreɛ s axxam. Ad d-kecmen ad awin weltma-k, neɣ ad ten-id-tafeḍ daxel n uxxam, deg umeṭreḥ, netta d yemma-k, neɣ netta d tmeṭṭut-ik. Ddin yemma-twen, ddeɛwessu n teqbaylit, ad teẓrem amek tleḥḥu. C'est grave. Wellah ar tḥusseḍ ayen akken ur tḥusseḍ ara di ddunit-ik. Ara wahhi-agi tettwehhiḍ, wihin, iǧadarmiyen, agi tesskanayeḍ, ar d ad txellṣeḍ, xellṣen ameqqran. Am la connasse-agi tura ixedmen akka les photos-inu, belli je suis arrêté, Houari Boumediene, a sidi, tiḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-m, neɣ ddin n Ṛebbi n baba-k. Txedmeḍ un faux compte, wayen yelhan. D acu trebḥeḍ? I lukan tura ddreɣ ttaṛ nekkini? I lukan ddreɣ ttaṛ tura k-id-afeɣ, k-id-afeɣ anwa keččini, wa ad xedmeɣ pire que ça. Nekk ad xedmeɣ belli kksen-ak ɛeryan, nekk ad xedmeɣ un montage, kksen-ak ɛeryan, kullec. En pleine action. Ay yiwen ubaṭar. C'est incroyable amek tgam, amek tettxemmimem, amek tettmeyyizem. Tessexdamem les réseaux sociaux-agi-nwen. Yerna ur tawḍem. Ma yella wacu d-tesnulfam kunwi s tneslemt-agi-nwen. Tessexdamem les réseaux sociaux les juifs. Nutni ssexdamen-t i wayen yelhan. Si ar da twaliḍ xedmen des blagues, icek-itent teḍsa, si ar da twaliḍ des découvertes akkagi, ad teḥfeḍ lḥaǧa, si ar da tafeḍ ayen i xeddmen nutni, d ayen ur tettamneḍ ara. Nekkni s Leqbayel, mi neṭṭef aportable, rǧu kan ad s-iniɣ wihna, ddin yemma-k. Nɣiɣ-t. Rǧu kan ad s-iniɣ wihna, ddin n baba-k. Rǧu kan ad s-iniɣ, ba, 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 ba. Attan, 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 muqel tihenna, bla ddin yemma-m, ar kem-in-regmeɣ, ya ddin yemma-m. Yir la race. Putain de merde. D ayi trebḥeḍ, d ayi tessneḍ. Ahat d aserwal i k-tettlusu i tmeṭṭut-nni ixedmen di live. D aserwal i k-tettlusu, aql-ak ɛeryan. Ahat win akken i tettaweḍ, i tettprovokiḍ bac ad teḍseḍ. Ahat llan wid yettaḍsan fell-ak, akka ass-agi ara ttaḍsan fell-ak. Kečč ur teɛlimeḍ ara. Ruḥ ad tecbum leǧnas nniḍen, ruḥ. Ruḥ ad tkupyim anda nniḍen, mačči ar tneslemt ad tkupyim. Ddin n Ṛebbi, acḥal n tektabin yellan. Acḥal n les Allemands i ketben tiktabin, acḥal n Iṛumiyen i ketben tiktabin, acḥal n les Kabyles i ketben tiktabin. Anwa truḥem ar yiwet tektabt pornographique n Muḥemmed, d tinna kan i teqqarem. Ddin n Ṛebbi, acḥal n tektabin yellan i le monde kamel. Ɣur-k ayen ara teḥfeḍ. Kunwi tkunsunṭrim ar tinna kan. Dɣa ṣṣeḥ-ik, dɣa ula kunwi d Ṛebbi ad d-ifken taktabt i warraw n Bexta neɣ ad s-d-ifk taktabt. Kun ttmeyyizem neɣ ad ttmeyyizem? S wacu tettɛicim? S wanwa tettɛicim? Tettɛicim s Iṛumyen-agi, tettɛicim s les Allemands, tettɛicim s les Américains, s les Suédois, s wigi yesɛan akka akk tmura-agi n berra akk i tettɛicim. Ur tettɛicim ara s tektabt-nni-nwen, ur tettɛicim ara yes. Ḥaca ccix lǧameɛ i yettɛicin yes, yettaɣ 7 melyan i ccher ɣef yiman-is. D-yettawi lweqt yis-wen. Medden akk ara zehhun akk ɣef yiman-nsen. Ma d akk qqimen. Kunwi agadet Ṛebbi, am wacu ad ken-ineɣ. Wa taqcict ma tḥemmel-ik neɣ tḥemmleḍ, tessudneḍ-tt, ad k-id-iqas Ṛebbi. D tagi d ttrebga. Neɣ xmat xmat, ɛinani xaṭi. Xmat xmat txeddem axeṣṣar. Acki s tuffra tzemrem i lɛar. Acki s tuffra ḥeqq Ṛebbi ar tzemrem i lɛar. Ar txeddem lɛar, lɛar-nni, ha? Hadi ur k-id-iwala ara Ṛebbi zeɛma. Neɣ d lɛibad i d Ṛebbi. Ma iwala-k-id lɛebd tessudneḍ taqcict. Keččini tessudneḍ déjà s tuffra. Ur ken-fhimeɣ ara lḥaṣun. Txeddmem leḥwayeǧ s tuffra. D'un côté zeɛma tettagadem Ṛebbi. Ɛni ur walaɣ ara, mačči d Ṛebbi i tettagadem akkagi. D lɛibad i tettagadem, ken-id-walin. Yerna txeddmemt-t akk, txeddmem akk tixeṣṣarin s tuffra. Wa yettkellix s Leqran, ad yettawi tilawin ar wexxam-is, ad s-t-ixdem, ad s-t-ireqqu. Teẓram d acu d areqqu i s-t-ixeddem? Rnu-as le pouvoir, la gendarmerie, la police, la justice. Awet-as ad tekker. C'est malheureux, ad Ṛebbi anda nessaweḍ. Newweḍ armi d aqendur i icebḥen daxel n taddart. Mačči d ayen, la tenue de sport. Yif-it uqendur. Aqendur mebla slip yif la tenue de sport. Ur tezmireḍ ad tɛeddiḍ s ccurt, débardeur di taddart, ma ad tɛeddiḍ s uqendur ɛeryan. Aqendur-nni ulac acu yellan daxel. Newweḍ ar wannect-agi, ay Iqbayliyen. D lɛib fell-awen. Wellah ar d lɛib. Eh oui. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. Ẓriɣ, ahat, c'est toujours c'est le même sujet. Parce que ula d nutni, aṭas aya, aṭas aya i heddren ɣef, nutni sɛan akk les moyens. Sɛan tilivizyu, heddren kul ass ɣef annect-a. Sɛan les haut-parleurs, heddren kul ass ɣef annect-a. Ur d-yaweḍ wass mu tesmeḥseḍ ara. Ẓrem ay atmaten, yiwet tikkelt deg Iɛeẓẓugen, nɛedda-d akka deg ubrid, tella la brigade n gendarmerie Iɛeẓẓugen, ssalayen drapeau. Ireggem-aɣ-id akk yiwen uǧadarmi, nna-k ad tḥebsem. Yerna yebɛed anda ssalayen drapeau par rapport ar ubrid. Ṭṭfeɣ-d nekkini, nniɣ-as, mačči nekkni kan ara iḥebsen, aql-i ttukrayas akka ad ḥebsent. Nna-k belleɛ fummek. Yerna iṭeyyeḥ-iyi-d. La aytmaten ar neḥbes. Armi tuli drapeau-nsen. Twalim d ddreɛ. Ar din i teddun, ad d-uɣal alamma, ad nuɣal arma d 2001 i diɣ. Voilà, aytmaten, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère que tḥewsem ciṭuḥ, twalam amek ttɛicin warraw n Ɛisa, amek i ilaq ad ilin warraw-nwen, ils n'ont pas eu cette chance, ils ne l'auront jamais, mais mazal tefkam afus ay imɣaren, a tilawin, a timɣarin, a wid yeɣran, a wid yesɛan deg uqerruy-nsen, a wid yesɛan les diplômes, ma mazal tefkam afus, arraw-nwen jamais ad ɛicen akken ilaq. Allah ibarek, ha nessaweḍ-ten même, ad ten-ttrécompensin. Ma yessen Leqran, zik-nni pour tameṭṭut d aqjun. Tameṭṭut d aqjun aberkan, d aɣyul. Ma tettẓallaḍ tɛedda-d tmeṭṭut, neɣ iɛedda-d uqjun, neɣ iɛedda-d uɣyul zdat-k, texṣer-ak tẓallit. Ass-agi ad t-ttawin ar leǧwameɛ. Ruḥ tura fhem Leqran-agi-nsen. D acu bɣan ad xedmen yes, ur ẓriɣ ara. Ɛerḍeɣ ad fehmeɣ, gummaɣ. Niha. Tacinwat, nniɣ-as niha. Bonjour. Allez, allez, allez. War tessawent tagi s ivilu. Mais quand même, hna ttazzalen s iviluyen. Ḥemmleɣ amkan-agi, ttɛeddiɣ-t-id souvent. Tesɛiḍ aṭas n leḥwayeǧ, tesɛiḍ ma ukan ma da, ccɣel la Kabylie. Tesɛiḍ ma bɣa ccɣel Uẓeffun da le port. Tesɛiḍ ccɣel Aɛerqub-nni Tala n Ẓawec. Lǧaɛ-nni anda akken yella le plan irkelli. Anda llan akk les jwadit n lǧaɛ n Cɛufa. Tesɛiḍ diɣen takit d la ville, tettmagareḍ lɣaci. Voilà. Bonjour. Eh oui, akka ddunit. Bon. Oui, 2 millions de martyrs di tmurt taqbaylit kan. 15 colonels, rnu-yas acḥal n wid umi iɛedda rrṣaṣ deg idmaren-nsen, ar tura mazal-iten cukkteɣ. Acḥal n wid yettwatorturin, acḥal n wid yessufrin. Nessufeɣ la quatrième puissance mondiale. Rebɛa iɛerbuben ur sen-nezmir ara. Bonjour. Rebɛa iɛerbuben ay atmaten i d-iruḥen s ileɣman, Ur sen-nezmir ara, xaṭer muc aɣ-d-iwet Ṛebbi. Zzin-d fell-as mi lluẓen, s ileɣman i ttɛeddin. Ɣelben ajrad mi ara awḍen, nneɛma tenger yis-sen, ɣef wakal ifa ɛeddi. Akka yerna mazal ttabaɛem-ten. Neqqar-as Ṛebbi yid-sen. Nekni neqqar kan wissen, d Ṛebbi i ten-id-ittweṣṣin. Aḥlil, aḥlil. D aɛrab ad d-iweṣṣi Ṛebbi. La force, la puissance. Gold. Ad d-iweṣṣi Ṛebbi aɛrab. Ineqqen, izellun, ittakren, ixeddɛen. Ur sɛi ara même pas laṣel. Ẓer akk amek i d-usan. I d-yekkren daxel iqiḍunen. Ad yeǧǧ Ṛebbi wid ibennun les gratte-ciel. Ad yeǧǧ Ṛebbi wid i d-ixeddmen les avions. Ha? Ad ten-yeǧǧ wigi, ad ten-yawi akk ar ǧahennama. Ad yawi arraw leḥram am wigi. Ittkellixen s tneslemt-agi-nsen. Teẓram akk belli d akellex i ttkellixen yes. Wacu akk acu tesɛa n wayen yelhan akk? Voilà, tanemmirt-nwen, j'espère n lḥedd nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.